Rupanya, tidak ada peran penting kaum Melayu di Semenanjung Malaya atau Ujung Medini dalam Kesultanan Melaka. Dari susunan pemerintahan di Kerajaan Melaka jelas terlihat. Pendirinya pun tokoh dari wilayah Indonesia. Kemudian kita lihatlah hierarki pemerintah Melaka. Di bawah Sultan ialah Paduka Raja. Selepas Paduka Raja ialah Bendahara. Baru Bendahara. Tapi yang kita selalu diberitahu selepas Sultan itu Bendahara. Tapi ini Paduka Raja dulu, kira Bendahara. Ini sumber Portugis. Di bawah Bendahara, Paduka Raja ialah Laksamana. Dan ini diikuti oleh Temenggung. Selepas Temenggung ialah Shah Bandar yang dipegang oleh 4 orang untuk bangsa Cina, bangsa Jawa, Gujarat dan Bengal, Benggala. Tidak ada Melayu. Jadi trade itu dikontrol, dikawal, dikembangkan oleh ini Shah Bandar. Dan Shah Bandar mengelolakan untuk masing-masing kaum tadi. Kemudian sekarang saya nak ceritakan pasal asal-usul Raja Melaka. Asal-usul Raja Melaka seperti yang cuba ditekankan oleh pengarang asal sejarah Melayu bermula daripada Iskandar Zulkarnain. Silsilah Raja-Raja Melaka ini bermula di Palembang. Nah, itu yang nak ditekankan oleh pengarang sejarah Melayu. The origin of the Melaka royalty was Palembang. Dan silsilah itu, keturunan Raja-Raja Palembang itu berterusan sampai ke masa penumbuhan kerajaan Johor Lama, iaitu Singapura, kemudian Melaka, kemudian Johor Lama, dan diteruskan di Johor Lama itulah sejarah Melayu itu ditulis semula, disalin semula. Sulalatus Salih itu disalin semula. Menurut sumber Cina, Ming Shi Lu, rekod Raja-Raja Ming, bertarikh 13 September 1377, apabila mati Raja Sang Po Chi sebutan Cina untuk Sriwijaya. Sriwijaya disebut Sang Po Chi. Anak Raja Sang Po Chi, Raja Sriwijaya waktu itu di Palembang. Para Meswara itu asalnya masa dia jadi anak raja atau raja di Palembang itu namanya Puri. It's a Sanskrit word. Maknanya sama, atau hampir sama dengan perkataan para Meswara. Pada tahun 1391 atau 1392, selepas kematian Hayam Wuruk, Raja Majapahit, Raja Jawa, para Meswara diusir sebab para Meswara cuba nak menentang Jawa, cuba mengingkari Majapahit. Jadi dia terpaksa lari dan diusir oleh tentera Jawa dari Palembang. Palembang waktu itu sebenarnya adalah wilayah takluk Majapahit, vassal of Majapahit. Para Meswara ialah putera raja dari Palembang. Palembang ketika itu adalah di bawah naungan Majapahit. Para Meswara telah dilahirkan pada tahun 1344. Pada tahun 1390, Baginda telah berkahwin dengan seorang puteri kepada Maharaja Majapahit dan menjadi penyokong setia kepada bapa mertuanya. Tidak lama kemudian, para Meswara telah mengingkari janji setianya kepada Maharaja Majapahit. Para Meswara berusaha untuk membebaskan Palembang daripada penguasaan kerajaan Majapahit. Namun demikian, Majapahit bertindak menghantar panglima perangnya untuk menghalau para Meswara dari Palembang. Para Meswara telah melarikan diri ke Temasek, iaitu nama lama bagi Singapura, bersama pengikut dan ahli keluarganya. Kesultanan Malaka ketika itu meliputi wilayah Semenanjung Malaka dan sebagian pesisir timur Pulau Sumatera. Di puncak kebesarannya, Malaka adalah bandar besar di Asia Tenggara. Perdagangan terjalin kuat dengan beberapa kerajaan lain seperti Arab, Gujarat, hingga Cina.
Kesultanan Malaka dirintis oleh seorang pangeran Hindu Sriwijaya yang bernama Parameswara. Parameswara memiliki istri yang merupakan putri dari kerajaan Majapahit. Penghujung abad ke-13 Masehi. Ketika itu, Majapahit dilanda perang saudara setelah wafatnya Raja Hayam Wuruk. Parameswara pun terpaksa terlibat di dalamnya. Permulaan abad ke-14 Masehi, Parameswara yang kalah dalam perang saudara tersebut memilih melarikan diri ke sebuah pulau kecil bernama Tumasek. Kelak Tumasek bernama Singapura. Keberadaan Parameswara yang berada di Tumasek pun diketahui oleh pihak Majapahit. Tidak menunggu lama, armada besar Angkatan Laut Majapahit menyerbu Tumasek. Tumasek pun segera menjadi Karang Abang. Parameswara dan pengikutnya pun melarikan diri masuk ke Semenanjung Malaka, sebuah tempat yang berada di sebelah utara Tumasek. Di tempat baru tersebut, Parameswara dan pengikutnya mulai membangun kerajaan baru. Parameswara berhasil meyakinkan para penduduk setempat untuk bekerja sama membangun sebuah kerajaan. Parameswara melihat potensi maritim Malaka yang merupakan jalur pelayaran internasional. Sebuah pelabuhan besar pun segera dibangun. Parameswara mampu dengan jeli melihat potensi ekonomi kerajaannya. Pelabuhan yang dibangunnya segera menjadi bandar perdagangan besar. Puluhan kapal-kapal dagang dari berbagai kerajaan besar lainnya pun bersandar di pelabuhan Malaka, terutama dari Arab dan Gujarat. Bukan hanya perdagangan yang berkembang pesat di Malaka, persinggungan Malaka dengan para pedagang dari Arab dan Gujarat membuat mereka mengenal sebuah agama baru. Pelan tapi pasti, agama baru tersebut mempengaruhi para penduduk Malaka. Pengaruh agama baru tersebut bukan hanya kepada penduduk Malaka. Parameswara pun akhirnya ikut memeluk agama baru yang dikenal sebagai agama Islam. Setelah memeluk Islam, Parameswara bergelar Sultan Iskandar Shah. Malaka pun resmi menjadi kesultanan dan merupakan kerajaan Islam di Nusantara.